الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وأنصاره وأنصاره وأشياعه وأتباعه ومحبه إلى يوم القيامة، وخصوصا إلى سيدتنا خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء رضي الله عنهما وبنيهما سيدنا الحسن والحسين وذريتهم على جميع أصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين مخالف الدين والدنيا في الدنيا، وإلى أرواح العلماء الراشدين والقراء المخلصين وأئمة الحديث والمفسرين والسيد سادتنا الصوفية المحققين، وإلى أرواح كل ولي وولية من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها، والفاتحة إلى أرواح والدينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قوف إلى قوف من لدن آدم إلى يوم القيامة، خصوصا إلى رؤية سيد الشيخ السيد محمد بن عبد الكريم السمن المداني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله الأنبجان البنجري والشيخ نوح بن عمر البندري والشيخ زين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري الماكي والشيخ محمد شربني عبد الباقي البنجري، وإلى روح الشيخ محمد زين بن عبد الغني، وإلى روح البنجري. الشيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعجزنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين
المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ بالصور وإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم من ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم لسبق الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكس بالخلق أفلا يمكنون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأول وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين. ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب قدر الجليل سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. واشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا غفار يا الله يا الله يا الله يا غفور اللهم صل على حبيبك
صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم يوم الدين ونستعين ونستهدي صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى وصحبه أجمعين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الجسد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الكريم المنان والصلاة والسلام على سيد الإنس والجان سيدنا محمد حبيب الرحمن وعلى آله وصحبه وتابعه بإحسان. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم أنزل مثل سوي ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللنا وما سبحنا وما حمدنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما قرأنا من مناقب سيدنا الأستاذ الأعظم والملاذ الأبخم عن الشأن العارف بالله تعالى الشيخ محمد السمان رضي الله عنه ونفعنا به بعلومه في الدارين. آمين. مبتغين لمرضاتك متقين من سخطك مؤمنين بك محتسبين لثوابك خالصين مخلصين لوجهك الكريم بعد القبول عندك هدية واصلة رحمة نازلة بركة شاملة إلى حضرة روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وأنصاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه ومحباته وأمته وإلينا معهم أجمعين. ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل وأصحاب كل وإلى جميع الرقباء والنقباء والنجباء والأبدال والأوتاد والأقطاب والغوث. ثم إلى أرواح الأولياء المتصرفين خصوصا لحضرة قطب الدائرة العرفان ومولانا عارف بالله تعالى الشيخ محمد بن عبد الكريم الشهير بالسمان رضي الله عنه وأهل بيته وأزواجه وأصهاره وأتباعه ومريديه ومريداته ومحبيه ومحباته وإلينا معهم أجمعين. ثم إلى سائر الأولياء التسعة الذين بلغونا الدين في بلادنا الإندونيسيا وسائر الأولياء في العرب والعجم والأئمة المجتهدين وحملة القرآن العظيم والقراء المخلصين والأئمة المحدثين والمفسرين وسادتنا الصوفية المحققين وجميع الطرق المعتبرة والفقهاء والمؤلفين بالعلوم الشرعية أينما كانوا والعلماء والصديقين والشهداء والصالحين والعارفين بالله والمقربين عند الله وجميع مشايخنا ومشايخهم ولمن أوصانا ووصاهم بالخير وجميع آبائنا وأمهاتنا ووصولنا وفروعنا وأزواجنا وأصهارنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأرحامنا وحواشينا وأتباعنا وجماعاتنا وجميع من أحسن إلينا وذوي الحقوق الواجبة علينا وعلى الحاضرين في مجلسنا هذا وعليهن ثم إلى أرواح كافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خاصهم وعامهم من مشرق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها من قاف إلى قاف بإن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم بعلومهم ويمدنا بأسرارهم وأنوارهم ويعيد علينا من بركاتهم ويغفر لنا ولهم ويلحقنا بهم بخير ولطف وعافية وأمن وسعادة ومعونة وبركة وإن الله يرزقنا ببركاتهم
رزق الأشباح والأرواح من غير مشقة ولا ضير ولا نصب ولا تعب ولا تبعة، وإن الله ينظمنا ويحفظنا بجاههم عند الله في الدين والدنيا والآخرة، وإن الله يشفينا وجميع مرضانا من الأمراض والأسقام شفاء عاجلا الوحاء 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 العجال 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 الساعة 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 شفاء لا يغادر بعد سقما، وإن الله يبلغنا زيارة الحرمين مكة والمدينة لأداء فرض النسكين، وإن الله يجعلنا وأهل بيتنا وأتباعنا وجماعتنا مؤمنين مسلمين محسنين مطمئنين مستقيمين على الطاعات وعن المعاصي والمخالفات، وإن الله يغفر لنا توابع الحق والهدى، وإن الله يلطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير، وإن الله يقضي حاجاتنا وييسر لنا ولهم أمور الدين والدنيا والآخرة، ويهون علينا وعليهم سكرات الموت، ويختم لنا ولهم بحسن الخاتمة بشفاعة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وسيدنا الغوث صاحب هذه المناقب رضي الله عنه، وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadabahu minhu ilayhi bisabiqil inayah, wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah, wa waffaqana lil mutaba'ati sunnatihim al bayyinati saniyah, wa usalli wa sallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa bil dhahri abihi as-suri, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in min sabilin nuri, amma ba'd. Allah ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa bil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Sadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para zuriyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah majelis taklim Masjid At-Taubah yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul pada malam hari ini, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, sekaligus kita mahaul daripada seorang kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Masyhur disebut nama beliau adalah yaitu Syekh Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Dan sekaligus kita ambil berkah mahamnya 100 hari daripada guru kita. Beliau pernah datang di masjid kita ini, yaitu Al-Alim Al-Fadil Al-Hajj Al-Arif Billah Tuan Guru Ki Haji Muhammad Hasil bin Muhammad Hasil. Beliau tepat pada malam hari ini 100 hari, dan di majelis di pondok beliau, di majelis beliau, majelis ta'lim ubudiyah di Palangkaraya,
pada malam hari ini juga mengadakan tahlilan 100 hari daripada wafatnya beliau. Mudah-mudahan kita seberataan berkah Rasulullah, berkah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, berkah orang saleh. Alhamdulillah kita pada malam hari ini bisa berkumpul. Mudah-mudahan berkah kita mencintai daripada orang-orang saleh. Mudah-mudahan kita seberataan dikumpulkan nantinya bersama mereka pada hari kiamat nanti. Dan mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajlis ini mencintai mahaul daripada orang-orang saleh, khususnya Syekh Saman. Mudah-mudahan kita seberataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat seberataan baik yang masih hidup atau yang sudah mendahului kita. Mudah-mudahan semuanya mendapat ridho Allah, mendapat ampunan Allah, mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan mudahan kita seberatan dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan syafaatnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kembali kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salah satu daripada kewajiban kita sebagai orang yang sudah beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, dan beriman kepada para malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kita diwajibkan untuk mencintai di dalam hati kita kepada orang-orang saleh. Sebahagian daripada kewajiban hati kita adalah mencintai daripada orang-orang saleh, mencintai para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Berdosa hukumnya kita, hati kita khususnya berdosa kalau kita benci kepada orang-orang saleh. Berdosa hati kita, maksiat hati kita kalau kita itu kada mencintai daripada orang-orang saleh. Karena perantara orang-orang saleh inilah yang menjadi sebabnya kita ini dicintai oleh Rasulullah. Dengan perantara kita mencintai orang saleh, mencintai ulama-ulama kita, apakah lagi mereka adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala, maka kecintaan kita itu menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man akrama 'aliman faka'annama akramani." Barang siapa, kata Rasulullah, memuliakan orang alim, ya Nabi. Mudah-mudahan kita seberataan malam hari ini termasuk daripada hamba-hambanya Allah, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencintai ulama, yang mencintai orang-orang saleh, mencintai orang-orang alim, mencintai para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Faka'annama akramani. Siapa yang mencintai orang alim, ya Rasulullah, maka dia itu sama mencintai aku, ya Nabi. Nah, jadi berarti kalau kita benci kepada ulama, benci kepada orang saleh, maka kita itu sama benci kada cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kita sebagai umat Rasulullah, kita sebagai orang beriman nang berisi i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama,
kita wajib dan percaya bahwa wali-wali Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini ada. Wajib kita percaya. Kada boleh kita kada percaya dengan adanya wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita ini kada boleh kita ini berisi etikat dan keyakinan kada percaya dengan adanya wali. Wali itu kada dajar. Wali itu sama aja kayak kita juga. Nah, itu lain. Hati-hati kita. Orang yang kada percaya dengan adanya wali bahaya. Karena jelas di dalam Al-Quran, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun. Orang yang kada percaya wali sama hakikatnya kada percaya lawan Quran. Nah, itu. Orang yang kada percaya lawan Quran bahaya lah, bisa murtad. Apa arti murtad? Orang murtad itu adalah orang yang tanpa disadarinya yaitu keluar dari Islam. Nah, kalau bersyahadat tuh bahaya. Nah, jadi hati-hati kita orang ahlu sunnah wal jamaah wajib percaya ulang adanya karamat. Para wali-wali Allah Subhanahu wa taala diberi karamat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya baik nang jadi wali itu daripada zuriyah Nabi, para habaib. Jangan sampai kita lah kada percaya nah dengan adanya karamat. Kalau para nabi itu ngarannya mukjizat. Ini perlu kita waspadai. Hati-hati kita jangan sampai kita termasuk kepada kelompok orang-orang yang mereka itu kada percaya dengan adanya wali, kada percaya dengan adanya karomat, kada percaya dengan adanya barokat. Sampai-sampai kena na'udzubillah min dzalik memadahkan kena berziarah ke kubur orang wali, berdoa di kubur situ, berdoa tujuannya meminta kepada Allah melalui wasilah perantara orang wali itu, bukan meminta kepada wali tapi meminta kepada Allah juga. Jadi jangan sampai kita memadahkan kena umpat-umpatan ziarah ke kubur wali syirik, ziarah ke kubur wali bid'ah, bilangnya bid'ah neraka. Nah, itu hati-hati itu. Jangan tapi ketujuh memutar YouTube. Nang YouTube itu isinya benci kepada ulama, benci kepada wali, isinya benci dan menghina kepada wali-wali, benci menghina kepada para habaib. Kalau pernah jadi Wahabi, hati-hati kita. Ciri-ciri orang Wahabi kada setuju, kada sependapat adanya wasilah tawassul. Hati-hati kita. Tahlilan ini bahawal kayak ini nah, padahnya bid'ah, punya bid'ah haram, syirik, neraka. Hati-hati itu. Hati-hatinya apa? Kadiri kita, anak, keluarga, laki, bini. Kalau jadi Wahabi, hati-hati nih. Mudahan kita sebaratan orang yang beriman percaya kepada para wali. Adalah orang kalau percaya lawan wali, ada.
Jangankan lawan wali, lawan nabi aja kada percaya. Nah, iya. Apalagi sebatas wali boy. Lawan nabi aja kada percaya. Jadi hati-hati kita lah, kita jaga keluarga kita. Orang Banjar ini mayoritasnya ahlus sunnah wal jamaah, percaya wali itu ada, percaya karomat itu ada, barokah itu ada, betahlilan, ba'arwah, bahaul boleh dan sampai. Jangan sampai kena kita beisi anak, beisi laki, nang kada mau lagi betahlilan, mahaul, ma'arwah, apalagi mahaul wali, membuang duit. Karena orang-orang nazma itu nyebelnya sudah mati, kena ya tahu, sudah mati kena ya tahu. Nah, hati-hati kita, mudahan kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan umpatan. Duduk-duduk di majelis ilmu, majelis taklim, ulama-ulama kita nang Ahlussunnah wal Jamaah, kena penyakitnya tuh kena koler, umpat turun, koler mengaji, cukup di YouTube aja kan nonton aja sama aja. Diputarnya dengarakannya taboknya. Nah, itu jangan, bahaya kita. Akhirnya kenapa? Benci kepada juriyah Nabi, para habaib, padahalnya sama aja. Para habaib, para orang wali, orang soleh. Hati-hati kita. Dan perlu lagi diperhatikan bahwa jangan sampai anak kita, keturunan kita, zuriat kita, bahwa belenya kita nih berziarah ke kubur wali-wali atau berziarah ke kubur keluarga atau wakwitan, kada usah berziarahan gen di rumah gen cukup aja berdoa. Jujur aja itu. Tapi kita yakin nang kita ziarahi, nang kita elangi kubur mama, kubur abah, kubur dang sanak, apalagi kubur wali, mereka itu hidup. Ketika kita berziarah ke kubur siapapun, roh mereka dikembalikan. Kubur, roh mereka dikembalikan. Apa nang kita baca, mereka mengumpati. Bilanya kita duduk di suatu pemakaman, di kubur orang-orang wali, orang soleh khususnya, mereka itu apabila kita membaca Quran, berzikir, bersalawat di tempat itu, mereka ikut juga untuk berzikir, baca Quran, bersalawat. Hadis Nabi Muhammad SAW mengajarkan lawan kita supaya kita kada ragu. Apa aja Rasulullah? Innama khuliqtum lil abadi wa innama tunqaluna min darin ila darin fayahabbadan naqlatu wan na'imus sarmadu. Ini hadis Nabi nih. Artinya, hai segala nabiullah dan aulia Allah, hanya saja kamu dijadikan kekal, dan bahwasanya kamu dipindahkan dari satu negeri kepada negeri yang lain. Maka itulah sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik kesenangan yang kekal. Jadi orang-orang wali lah, dan secara umumnya orang yang sudah meninggal dunia itu rohnya itu cuma berpindah aja, berpindah tempat. Dan mereka itu apabila kita ziarah, kita misalnya ziarah ke kubur mama, misalnya ke kubur abah,
Apakah kita berziarah ke kubur mama, ke kubur abah kita? Bahkan Nabi menyuruh, ujar Nabi, barang siapa ziarah ke kubur orang tuanya, mama abahnya, atau salah satunya fi kulli jumu'atin, pada setiap hari Jumat, wa qara'a surat Yasin, dan seorang anak itu duduk di kubur mamanya baca surah Yasin, kutiba lahu baran biwalidayh, maka anak itu Nabi dicatat sebagai anak yang bakti dengan orang tuanya. Dan disebutkan di dalam kitab lagi dijelaskan bahwa ketika kita itu ziarah ke kubur orang yang sudah meninggal dunia, mereka itu mengetahui kedatangan kita. Oh, Salman bang datang nih, tahu. Oh, anakku si Zainab datang. Oh, anakku si Fitri datang. Oh, anakku si Ano datang. Si anakku si Ano kasing datangan. Tahu mereka. Jadi wahai orang-orang nang mereka itu berisi keyakinan, nang mereka itu kada percaya bilanya sudah mati itu mati ya. Kita jangan. Orang mati itu masih hidup, roh mereka dikembalikan. Buktinya apa ya, Bu? Buktinya apa ya, Pak? Bilanya kita berziarah ke kubur wali atau ke kubur nang biasa, kita beri salam kalau Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ke kubur wali, salamullah ya sadah minar rahman yang syakum ibadallahi jinakum qasadakum talabnakum. Kalau orangnya tuh mati kada usah bersalam. Itu dalil bukti orang nang dikubur itu hidup. Buktinya kita beri salam. Apa kada menyahuti jan? Mun yang menyahuti itu kada buka kada. Halo, ini assalamualaikum yang kubur. Ada kalau di YouTube tuh orang ini konten di kubur. Konten di kubur nah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam ya ahlal konten jana. Buka. Ada sekira lagi buka. Nah. Ini zaman kita ini semakin parah kena kita nih. Orang kena banyak malas. Nih hati-hati kita lah di akhir zaman. Peringatan kita nih. Kita ini kena di akhir zaman makin akhir zaman kita ini makin malas, makin koler kena duduk di majelis-majelis ilmu, duduk belajar berkitab dan lain sebagainya malas. Kenapa? Ada di YouTube. Tuh hati-hati kita. Di YouTube nih Pak Ibu macam-macam. Mana nang cocok lawan liurnya. Nah, itu nang bahaya toh. Itu nang hati-hati benar kita. Naudzubillah min dzalik. Mudahan juriyah keturunan kita ini dilindungi oleh Allah, disayangi oleh Allah. Mudahan kita ini berataan kaum menuruti ulama-ulama kita nang ahlus sunnah wal jamaah, nang murni, jangan ada umpatan. Amin ya robbal. Nah, lalu jadi saya saman apa? Jadi saya saman, kami segala aulia Allah tiadalah kami mati, melainkan hanya kami berpindah daripada negeri yang zahir, yaitu alam dunia ini, kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami pada penglihatan kamu, kada ada lagi sidin di dunia nih, maka datanglah kamu ziarah ke kubur kami, serta kamu membaca Quran dan berzikir. Maka ketika itu kami dengar dan kami lihat, dan duduklah kami beserta kamu dengan membaca Al-Quran dan berzikir. Nah, jadi cukup aja ini ya kalau bagi dalil kita nih. Nah, jangan umpatan kita. Dan gini lah, kita ini wajib percaya lawan ngarannya karomat daripada wali-wali. Karena orang wali
orang soleh itu diberikan oleh Allah keistimewaan, kelebihan kawam memberi syafaat. Ujar Nabi apa dalam hadisnya, yasfa'u yaumal qiyamah zalazun, nang mampu memberikan syafaat pertolongan nanti pada hari kiamat ada 3 aja Nabi. Yang pertama al-anbiya, para nabi-nabi, khususnya kita mengharap syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua wasyuhada, yaitu orang-orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa? Summal auliya atau summas salihin atau summal ulama. Jadi orang-orang soleh, orang wali, orang ulama, mereka itu nantinya memberi syafaat pada hari kiamat. Asal kita bujur-bujur lah, kita ini ada ikatan dengan seorang ulama, dengan seorang guru, kita cinta kepadanya, insya Allah kita dapat syafaat beliau. Suatu contoh, Al-Habib Abdullah Al-Haddad, beliau wafat. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau wafat. Setelah beliau meninggal dunia, lalu murid beliau meninggal dunia. Murid beliau, ketika murid beliau ini dikubur, masuk ke dalam kubur, lalu datang malaikat. Nah, cerita-cerita yang semacam ini adalah namanya karomah dan bisa juga disebut dengan syafaat kepada muridnya. Jangan dipadahkan dongeng. Jadi ketika murid Habib Abdullah masuk dalam kubur, datang malaikat. Kan malaikat itu pasti datang malaikat menanya, "Man buka?" jadinya. "Siapa Tuhan engkau?" Lalu ujar murid Habib Abdullah bin Al-Haddad ini, apa ujarnya? "Syaikhi Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad." Guruku ujarnya adalah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Mendengar itu bingung malaikat. Nah, di sini nih nang bebuhan nang wow nih kada percaya bang gitu. Kada percaya. Percayanya. Kada percaya. Nah, tapi nangaran Habib Abdullah bin Al-Haddad ini adalah orang yang dicintai oleh Allah, orang yang dekat dengan Allah, zuriyah Nabi pulang, habaib pulang. Beliau memberikan syafaat, beliau, nama beliau itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, mendengar yang demikian, malaikat itu lapor kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa ini yang ditanya ini? Menyebut siapa? Menyebut gurunya. Oh, ternyata apa? Gurunya adalah orang yang mulia, mampu memberikan syafaat kepada muridnya. Nah, jadi kita nih harapan, kita nih orang soleh kada, orang alim kada, wali kada, walaya. Nah, soleh kada, salah ya. Nah, ulama alim kada, bahkan kita ini ketujuh membahas, memprotes lawan ulama orang alim. Apa yang kita harapkan? Kita harapkan adalah mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, mudahan kita nantinya dapat syafaat Rasulullah, syafaatnya para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, terakhir wasiat daripada Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu an. Jarsidin, barang siapa membaca Allahumma gfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham umat Sayyidina Muhammad, Allahumma astur umat Sayyidina Muhammad, Allahumma jubur umat Sayyidina Muhammad. 4 kali Jarsidin berturut-turut dibaca sesudah sembahyang subuh. Nah, dibaca
niscaya ia masuk jumlah martabat fadilah wali kutub. Nah, pian dalam pangkat sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, dikumpulkan dengan para wali-wali. Dan berkatalah Tuhan Sayyid Muhammad Seman, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah, ini melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap selesai sholat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Nah, jemaah dirahmati Allah, ini bisa kita baca, ambil barokahnya, banyak lagi lah. Nah, mudah-mudahan apa yang kita baca ini ada barokahnya, ada manfaatnya, dan kita kabul segala hajat, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, segala dosa diampuni Allah. Mudahan kita baratan hajat-hajat dikabulkan Allah, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Mudahan kita sabarataan dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita sabarataan menjadi umatnya Rasulullah, nang ahlus sunnah wal jamaah, nang cinta kepada Rasulullah, cinta kepada zuriyah Rasulullah, cinta kepada alim ulama, guru-guru kita berataan kita cintai, kita sayangi. Dan mudahan kita sabarataan hidup beriman, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bigir hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah ila hujjatin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa aqsidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Qabbal ya karim. Minta halal, minta ridho, pun maaf dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.